etrafına ya da işte dışarıya bakıyor olması yazlık bir şekilde uygulamanın olduğunu gösterir. Çıkartabilsem.
Bebeğim bir şey soracağım. Çarpıyor ya.
Şunu bir ortamıza mı? Şunu böyle. Bak burada bir tane nokta var. Bu noktanın bahçe tarafına ya da işte dışarıya bakıyor olması yazlık bir şekilde uygulamanın olduğunu gösterir. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Kış aylarında ya da işte soğuk geldiğinde bu noktalı olan kısmı iç tarafa doğru çevirmemiz gerekir. Bunun için de böyle bir tane 4 numara bir alyan kullanabilirsin. Hem tasarruf sağlar bu, hem de camların daha sıkı bir şekilde kapanmasını sağlar. O yüzden onları bu şekilde, şu noktalı olan kısmı iç tarafa doğru çevirmemiz gerekir kış geldiğinde.